Bon tardi, bon tardi fanatico di Deporte Duro. Danki pa den sintonia di mi 94.7 Bos di Boneiru. Weta ki dia? Weta djarason, no dia di tur kurason, 20 di november di aña 2019. Mas ku klaro ku nos tin un kantidat di informashon deportivo pa bo, tantu riba teren lokal komo internashonal. Mi por kuminsá bisa bo ku nos tin Euron Rosario den nos programa deportivo awe. Nos ta bai kombersá riba e tremendo aktividat ku Special Olympics ta bai tende e fin di siman aki aki na Boneiru. Mas ku klaro, ekipo di biliar di Sharpshooter ta keda skèrpi den aktual kampionato ora ku nan a gana di ekipo di The Untouchable ku skor di 5-2. Aya bandanan Azteca a regla kuenta fásil ku e ekipo di Tribon, manzu manzu, 5-0. Ekipo di Azteca a gana di ekipo di Tribon, mas ku klaro. Nos tin un kantidat di informashon deportivo pa bo. Nos tin nos pregunta di dia tambe ora nos tin nos kasnan ku nos ta pasa deportivo. Ke men di tur esaki muchu mas den bo programa Kampion Deporte mi 94.7. Sinta duru, sinta stret, pasobra awe tantu deporte lokal i deporte internashonal dos nan waña pitin pam pum! Sba pa Toncha ku Chikiam a den sintonia. Bala bala! I nos ta bek den nos seshon di deporte. Un bon apetito. Nos ta bai kome awor aki. Un bon probecho pa bo ku a kaba di kome kaba mas su klaro. Pa tur esnan ku ta den kabranchi ta un bon ribashon. I si bo a siña awe pabien bai bo lo bin. Tur kos bon awe bo fecha natal awe ku ta 20 kaba Di november, faltando dies dia mas pa november ya mayo, despues pa den e ultimo luna pa locual ta trata e parti di e luna di december. Ya, luna di december ta na caminda caba, mas cu claro. Nos prome cu nos tin nos entrevistado, nos tin papia cu nos tin wega ayera di biljart. Enton wega di biljart ta bay ayera tremendo. Un wega ku a kaba rápido ta esun di Azteca kontra ekipo di Tribon, ku a kaba 5-0. Pero un wega ku a wòrdu bringá un dado momento bastante fuerte, ku ekipo di Sharpshooter atras 2-0. Ekipo di Sharpshooter a bounce back i gana sinku wega siguí pa gana 5-2 di ekipo di The Untouchable. Mester bisa ku e skor no ta reflehá e wega, pero undalmente e weganan no tabata fásil. Ekipo di The Untouchable a sali ku un ventaha di 2-0, pero mester a wanta karga di e kampionnan di Boneiru ora ku esakinan a rematá durísimo pa gana sinku sèt konsekutivo i asina bai ku e viktoria 5-2 riba ekipo di The Untouchable. Praktikamente a keda ekipo di Sharpshooter dos ekipo mas ku ta Tribon i ekipo di Ricochet i mester bisa ku ekipo di Sharpshooter ta mustra di ta un di e ekiponan kompetitivo pesa e aña aki meskos ku otronan tambe The Untouchable, Azteca, Master Touch ya ekipo Tropicana mes tambe ku ta un ekipo fastioso men ta bisa ku ta baha kabes pa niun hende niun otro ekipo ta nifiká ku Kos ta keda kayente den biljart aki na Boneiru, mas ku klaro. Pendiente pa mas pa lokual ta trata deporte mester bisa ku e siman aki ku ta djabièrnè awor, dia 22, futbòl ta reanudá su weganan den Stadion Antonio Trinidad Young Boys. E Benjaminnan, ekipo nobo ku ta eksistí awor aki den futbòl den promé divishon, òf no ta promé divishon, tin otro divishon, den e divishon máksimo, ta enfrentá Atlético Flamingo. Esei ta e wega di djabièrnè bo. Young Boys kontra Flamingo den Stadion Antonio Trinidad mitar di nuebe. Kos ta ranka sali den Stadion Antonio Trinidad. Nami mi kos bek manda mi amigo Aaron ke ta bisa anto inte inte. Uhum. Nos tin Aaron Rosario hunto ku nos, nos ta bai kombersa hunto kuné riba tremendo aktividat ku Special Olympics ta bai tene e fin di siman aki. Mas ku klaro Aaron bon tardi, bon bini serka nos den Deporte Mi 94.7. Bon tardi Watty, un placer pa ta serka bo pa duna algun informacion, bo oyentesnan tambe un feliz atardi. Mi ta akinanan pa duna informacion di un actividad cu nos tin pa dia 24 proximo, djadomingo awor. en konekshon ku nos segundo Bonaire Games, mirando ku na 2017, òktober 2017 nos tabata tin e promé aña kaminda ku nos a invitá Kòrsou i Aruba i nan tambe ta tèki nan. Mirando ku aña pasá nos tabata tin e World Game, nos no por a organis'é, pero a tuma tòg inisiativa pa pone e atletanan tòg den run pa nan tòg keda kompetí kontra otro i pa nos tene nos nòmber na laira. E aña aki nos no por a invitá Aruba ku Kòrsou mirando ku nan tambe tabatin nan gastunan di aña pasá en konekshon ku e World Games. Nos a opta tòg pa organisá nos segundo Games pa ke aña aki, pero nos a tòg hasiel e algu otro. E aña aki nos a tòg pone e parti di e United nan tambe den e Unified. Kaminda ku nos tin deportistanan normal ta join huntu ku e atletanan spesial i forma grupo i kompetí kontra otro. Tantu riba e kare e e e parti di zwemmen kual ta landamentu i nos tin tambe parti di atletiek i tambe bolas. Ok. Algu tòg úniko ke men di e muchanan spesial ta huntu ku esunnan Tambe ku ta spesial tambe nos grandinan nan ta hunga bolas nan ta landa konta nos diba kada un den atletismo den e aktividat na unda tuma lugá kada un den deportenan aki. Bon meneer mi a bisa kaba ta djadomingo proksimo. Un solo dia? Un solo dia nos tin zwemmen Ku lo tuma lugá na Parke Tului, banda di laman, nuebor pa djesunor. Nos ta pidi pa tur atletanan t'ei for di trempan mitar di nuebe pa asina nos prepará, check-in, etcetera. E landamentu ta bai unda? Ke bai den E landamentu ta den e bahí mes. E ta mará na kada coach a mester a zòrg pa traha nan programa. Nos tin e parti landamentu ku nan lo konsentrá riba doshe meter zwemmen. Nos tin e atletanan normal kual ta di Barracuda ku lo join e atletanan spesial i esei ta tuma lugá manera mi a bisa kaba kanti awa pegá ku Parke Tului. Nos tin e parti di atletiek kual lo tuma lugá den stadion di Kralendijk, stadion di Playa. Esei ta dos or pa kuator. Ta pidi tambe pa tur atletanan ta ei un mei ora adelantá, promé, mitar di dos, pa asina nos por prepará, laga nan check in pa nos wak kuantu atleta tin pa nos por forma e gruponan. E parti atletiek lo wòrdu kombiná ku e e team di atletiek di Arviana Ves, kual tambe ta un di e coachnan di atletiek Special Olympic, dus e e team di Athenas. E atletanan normal i lo a join e atletanan spesial di Special Olympic i kompetí riba un sistema di ya un laga mi bisa un vijfkamp kaminda nos tin tres diferente distansia di korementu, nos tin e balwerpen i tambe e verspringen. Ta pone pa kaba kuator, nos a proba mantené nos orario. Nos tin tambe mas atardi, bai ku e nochi, sinkor pa shetor, na FKPD mes den Kurai nos tin nos vèlt di bolas, vèlt di bolasnan. Einan e atletanan spesial lo join huntu ku tantu e ekipo di Banco Maduro i tambe Nikiboko Real Stars, traha gruponan i kompetí huntu. E ta kaba shetor. Nos a pidi tambe pa ekinan tambe atletanan ta trempa mitar di sinku pa asina nan tambe prepará. I despues di e aktividat deportivonan aki nos tin tambe grupo ESO ku lo sera anochi ku e tur e atletanan pa asina tòg Esunnan ku no a kompetí tambe por gosa un tiki huntu ku henter e gruponan. Dus esei ta e programa en prinsipio pa djadumingu awor. Ok. Bo mes ku ki bo ròl ta denter e setup di e programa di djadumingu awor? Bon, ami ta en prinsipio coach di atletiek huntu ku Arviana Ves. Mirando ku Chio Semeler a hala un tiki atras pa motibunan personal, mi a haña tarea tòg pa kuminsá bai ku e parti tambe di head of coach. Dus mi ta ei pa yuda e direktiva pa asina nos buta tipo di aktividatnan asina aki pa tene e atletanan tòg bezig. Pasobra òl bai òl nan tambe tin e ya e parti kaminda nan tambe por gosa di bida, right? Korekto. Awor e atletnan aki ta bezig ta ta manteniendo nan mes kondishon etcetera etcetera. Ki dia e aktividat grandi mes ta di Special Olympics pa lokual ta trata e parti di bai den eksterior i na unda ta tuma lugá proksimamente? Bon, manera mi a bisa hoy, aña pasá nos tabata na Dubai. Dubai, korekto. Korekto. Kada kuater aña e ta tuma lugá. Te ainda manera ta planea e ta na Duitsland aki tres aña. Alemania. Alemania, si. Ok. E muchanan mes, bo ta bo ta involve ku nan, un mucha spesial, kon bo tin ku handle kuné? Kon bo tin ku trata kuné? Bon, normalmente nos ta haña trainernan spesial pa atendé ku e atletanan, pasobra no ta fásil pa bo atendé ku atletanan asina aki. E ta esigi hopi Tempu, kariño, amor pa nan. Práktikamente nan ta bo yunan, esunnan ku ta ku tin bo edat òf mas grandi ku bo ta bo rumannan, ta parti famia di bo. Bo mester ègt guia nan, coach nan, yuda nan, duna nan e parti amor manera mi a bisa. Anto loke nos ta hasi hopi bon, nos ta un bes pa siman nos tin e gruponan huntu i hasi e aktividatnan. E trainingnan por ehèmpel di atletik a tuma lugá un bes pa siman, nos tin e parti di zwèmen tuma lugá, nos tin e parti di bolas tuma lugá. Asina nos a tene tur e e atletanan huntu pa nan keda tòg den running. Pasobra mester por yena nan nan dia tambe pa nan por tòg gosa di kada dia di nobo. Ok. Aparte di ku bo ta move den e parti di atletismo Euron, e otro kon ta bisa coachnan ken nan ta ku ta e parti di bolas, e parti di landamentu, ken ta yuda den e partinan aki? Kada sekshon di e parti di di deporte Tin nan coachnan, nos tin hopi hende pa yuda. Boluntario? Boluntario pa yuda. Nos tin en principe, wanneer mi a splica hoy, atletiek, mi persona cu Arviana ta bezig cu e parti atletiek. Nos tin tambe Rolvin cu Jaira ta bezig cu bolas. E mama tambe, Ronalda tambe ta bezig, Makai Albert tambe ta bezig ta yuda den e parti ei. Nos tin zwemmen, nos tin Willy Piar anto ku Merida Stasi. E dos ta atendé ku e parti di zwemmen. Pero esei no ta kita merito si ku bo ta haña bo ku un miembro di direktiva ta yega vèlt, duna un man, etsetera. Pasobra òl be òl, si na bo ta boluntario, bo mester yuda na tur parti. Anto esei nos tin hopi bon, nos ta echt un ta un teamwork, laga nos bisa asina. Ok. Veld di bola, solo pa di bola, e e bo bia bo pensa trai montaña, goldfish, pero e tin veld di bolas na FKPD mes. Con esakinan ta? Bon, bèrdat nos tin hinanan mirando ku hopi bia bo ta saka e atletanan por ta den pasado nos a saka nan bai train otro kaminda anto òl be òl ora ku e atletanan aki kòrda nos nan ta hende spesial anto mas ku nos por tene nan huntu i nan Pa nan por tur por train huntu lo ta hopi bon. Anto esei nos a yega na e meta a base sponsornan nos a yega na dos veld ku nos tin nos veld di bolasnan den Kurai mes pa asina e atletanan por yena nan dia tambe. E ta mará pa tur djaweps tin training pero esei ta kita ku por ta tin lidernan ku ta na e kas ei bisa wè djamas ok traha grupo tene muchanan tòg bezig. Ta p'esei a yega na e e vèlt asina. Ok. Di parti di e e mayornan tambe den mucha spesialnan aki nan tambe ta involved den e tere e parti aki? Korekto. Esei tambe ta un parti hopi importante komo mayornan di kada un di e atletanan. Dikon? Pasobra òl be òl mayornan ta keda mayor di e e atletanan. Berdad e yunan ta special pero nan ta hañando cariño di nos como coach, lidernan, directiva di Special Olympic pero nos tambe semper ta toch tene e mayornan bay cu informacionnan, por ehempel manda carta pa e mayornan bisa nan di e actividadnan cu tin cu ta tuma lugar pa nan tambe na altura pasobra ol be ol nan tambe mester por ondersteun nan nan yunan. Anto ta p'esei karta bai, anto nan tambe nos lo mira na e aktividatnan djadumingu aki tòg pa nan por gosa i mira nan yunan den den movishon. Pasobra hopi bia ora e atletanan ei bai afó bai kompetí na e World Gamenan, mayornan hopi bia nan ta bai, ta difísil pa nan bai. Anto hoki nan tin nan na kas. Ya, mi kier hasi oportunidat awoki tòg pa invitá nan i tòg motivá nan pa nan t'ei, pasobra nan forsa tambe ta hopi importante pa e atletanan i desaroyo di e atletanan spesialnan aki. I mi kier a yama tambe danki na por ehèmpel e e e hendenan normal kual ta e por ehèmpel Barracuda den e parti di landamentu pa a aseptá nos invitashon pasobra òl be òl ta importante pa e atletanan spesialnan aki sinti nan hende normal meskos ku nos. Anto ta p'esei nos a bin na e punto pa organisá e e aña aki e Unified Sport Bonaire Games. Right? Si bo kue tambe e parti di di atletiek, nos tin e e team tambe Athenes di atletiek, tambe nos kere yama danki na nan, pa asina nan tambe por a join hunto ku nos atleta spesialnan, pa tambe, mesun komo mi a bisa hoy, pa e atletanan di atletiek spesial ei tambe sinti nan hende normal. I tambe danki na e parti di bolas, manera mi a bisa hoy, e tin e team di Banco Maduro i tambe Nikiboko Real Stars, Tambe danki na nan pasobra ol be ol nan aporte tambe pa ku hende spesialnan aki ta sumamente importante. Ok, un i tur ta bon bini. Un i tur ta bon bini, sigur sigur. Tremendo. Kuantu tempu ta dura pa bo harma henter un aktividat asina aki tur un dia? Ke men di e planifikashon. No, nos tabata tin nos. Draaiboek of. Ja, draaiboek normal esei nos tin sigur, pero nos tabatin algun reunion ku a tuma lugá. A base di esei via di e draaiboek a wòrdu traha, tur coachnan sa, tur miembronan di direktivanan sa, e boluntarionan, mayornan, tur sa nan takanan, nan trabounan. I a base di esei nos a pone tur kos riba papel, kada ken karga nan responsabilidat, anto nos a yega fase asina aki. Oké. Mi a mira bo tin un komunikado pa prensa ku bo pasa dor di dje resi kompleto tambe ora di mes no tur hende ta sa tambe presis e orario e dia djadumingu awor ki ora e kosnan ta kuminsá ke men di. Mi a kere pa nos hasié mas fásil wou bo lo hañ'é digital. Digital. Ora di tur emisoranan tur media lo hañ'é anto ora mi ta kere ku e lo ta mas formal asina. Formal asina. Oke tin algu ku nos no a pasa riba di bisa ey importante pa e nan sa esaki esaki esaya. Ya. No, importante, importante ta pa e komunidat di Boneiru sostené, motivá e atletanan spesialnan aki. Dikon? Pasobra manera mi a splika hoy, nan tambe tin derechi biba meskos ku nos ku ta hende normal. Anto Comunidad su aporte ta masha importante pa desaroyo di e atletanan aki. Dus bij deze mi kier a tog invita e comunidad di Boneiru pa ta presente na tur tres actividad pa asina nos sostene e e personanan specialnan aki y tambe mi ta kere e esunnan normal cu a join e biaha aki tambe Mira ku no, den den futuro ku nan bo lei invitashon pa ban krese e e aktividatnan aki, nan tambe bisa no, great, bal la pena, anto nos por hasi e grupo mas grandi den futuro. Dus bij deze, komunidat di Boneiru, nos ta wara boso na tur tres aktividat, kual ta e parti landamentu, nuebor pa djesunor, Na Parke Tului, Kanti Awa, nos tin e parti atletiek, dos or pa kuator, Stadion di Playa, i tambe nos tin e parti bolas, anochi, sinku or pa shetor den kurá di FKPD, i nos lo ser'é tambe ku, ya, algun kos di kome, bebe pa tur e atletanan, i tambe nos ta sera ku Grupo Eso, asina nos por laga e atletanan tambe gosa baile di nan. Ok, esei ta e actividad practicamente pa cera e aña aki di Special Olympics. Correcto, si. Tremendo. Bon, nos kier felicita bosnan cu e actividad aki nan. Nos a pidi pueblo di Boneiru enter, ya, tur esnan cu por bay wak landamentu, wak atletismo, wak bolas na AFKPD. Ta algo great y bo ta duna e muchanan un support tambe, pasobra un dado momento nan ta sinti nan bon, hey, mira cuanto hende mi wak nos, ya, y nan ta hunga bolas hunto cu otronan cu ta Den team di bolasnan tambe ke men ta join e team di bolasnan ke men di tambe ta hopi great. Nan ta forma parti di e team den momenti. Korekto. Ok. Hermano un miyon di danki pa bini. Danki na boso tambe i danki na Bos i Boneiru ku ta ei semper pa nos. Ok. Danki ruman. Danki. Esei ta Euron Rosaria ku nos ta kombersá huntu kuné. E ta forma parti di e aktividat ku ta bai tin djadumingu awor, Special Olympics Unified Sport Bonaire Games. Nan ta. kompetí den tres kategoria, bolas, landamentu i tambe e parti di atletismo den stadion di Playa. Bolas ta na FKPD mes i e parti di landamentu ta nèt dilanti e Parke Tului den e laman ganchu einanan òf den e bahia, no laman ganchu, den e bahia di Kralendijk einanan ta tuma lugá e aktividatnan aki. Great pa tende i hopi bon. Nos ta bai pa un korte, djis nos ta bèk ku mas den Deporte Mi 94.7. I nos ta bèk den seshon di deporte mas ku tin eksaktamente 25 minüt pasá di 12 den sura di Mi 94.7 ku ta Bos di Boneiru. Mas ku klaro, radio, radio, radio! Punto. Pa locual ta trata futbol no lubida, a bisa awor caba partido di Atletico Flamingo versus Young Boys pa continuacion di e campeonato. Espe e campeonato a para dos siman anterior ey Aruba pa stadion Antonio Trinidad pa p'e wak continuacion di e campeonato ora cu Flamingo cu nan cu ke bula ta enfrenta Young Boys. Ku tampoko un ke keda tera nan tambe ke pega ala pa nan tambe bula i kue nan prome tres puntonan òf un punto den e aktual kampionato di futbòl mas ku klaro. Pendiente pa mas pa lokual deporte mester bisa ku Andruw Jones ta riba lista atrobe pa bai Salon di Fama. Ya, Andruw Jones ta riba e lista pero e bia aki ya cu par di peloteronan pisa tambe, entre nan Derek Jeter tambe cu ta den e nominadonan pa Salon di Fama. Tin segun mi, mi sa cu ta Curt Schilling tambe lo ta ahi riba e lista tambe, kende tin algun pelotero cu sigur ya, Sammy Sosa, wow, no Sammy? No, mi sa algo pero kestion ta bai tin e hungadornan pisa pa lokual ta trata e chèns pa drenta Cooperstown ku ta salon di fama ya Hall of Fame manera ta bis'é na ingles awèl ban wak ku Andruw Jones tin e suerte pa drenta salon di fama mas ku klaro Zoba Chikí i tambe Toncho Cicilia den sintonia. Tur tur ku deporte, mi 94.7. Na Kòrsou tambe tin basta movishon den futbòl ketu bai. Skarpenheuvel ta interesá den den Najif Willems, mediokampista di Sentro Barber, segun nan ta informá. Ku Skarpenè no ta drumi. Nan tambe ta buskando mas hungadó pa reforsá nan ekipo den forma úniko ku nan ekipo por kompetitivo sigur den e kampionato i tambe pa lokual ta trata den e ABC ku ta otro aña ku Dios ke. Anto ta Patrick van Anholt a hasi su debut ofisial ku Hulanda. Hopi a pensa ku Patrick van Anholt lo a join e selekshon di Kòrsou ya, pero hasiendo su debut hunto ku e selekshon di Hulanda ta nifiká ku e chèns pa hunga pa e selekshon di Kòrsou a bai pèrdí ya. Hopi a pensa ku Patrick van Anholt lo a bai join e selekshon di Kòrsou. Tin ta bisa ya, no tin speransa mas. Patrick van Anholt a su debut ofishal ku Hulanda. Niks aan te doen, ni mo di hasi. Ya. Tin ku wak otro hungadónan pa sigui reforsá e selekshon di Kòrsou mas ku klaro. Mas pa lokual ta deporte, deporte mino 24.7 mas ku klaro. Lokual ta trata nos sekshon di pregunta, djis aki den nos parti di kasnan komersial nos hasi un pregunta. Bo gana bo galiña juicy juicy sima aki di Carniceria Latino. Wak algun mensahe ku nos haña aki, nos wak ku ta kos ku nos por pasa den aire, nos wak, nos wak rapidamente, uhum. Rapidamente, Esei wak tin bon tardi. Ayer tabatin weganan di vòli base skol, di vòli di base skol, grupo tres pa sinku. Kampion Cristo Bon Warador, subkampion Sar Bernardo School. Oh, bon, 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 bon. Tremendo. Sorry ku mi a mand'é un poko lat, pero nos t'ei. Ok. Tremendo ke men di ayera ta tin volleyball, base school, grupo tres pa sinku, kampion Cristo Bon Warador, subkampion Sint Bernardo School. Ke muchanan aki? Muchanan nan estatura chikito, pero nan ta alegre ku nan trofeo. Si, nan trofeo aki nan nan. Ya, masha great mes. Ya, e ta e ta tremendo, mucha ta sinti nan contento. Tremendo, mira aki. Esta great. Mucha nan cu nan trofeo. Tin un di nan tur na bril scur a cara aki. Ta ken esaki ta? Stevie Wonder? Cu den mucha nan tur na bril scur na cara aki. Ay ay ay. Great, great, great. Awe ta sigui grupo sinku pa seis. Grupo sinku pa seis awe. Den volleyball. Volleyball ta moviendo di skina pa skina. Claro, mester por aun. Mester, mester por. Mas cu claro, volleyball. Parate kieto. Uhmm. Danki na informacion nos a haña di nos hendenan di volleyball. Bonerianse Volleyball Bond. Uhmm. Danki na Tachi tambe ku a manda informashon pa nos di biljart ayera ku e dos bòrchinan saká ya kon e efektivo weganan a terminá. Tachi a hasiendo un bon trabou komo e PR di Febibo, e federashon di biljart boneriano ya. Azteca sinku, Tribon sero. I aya bandanan Sharpshooter sinku, The Untouchable dos, mi a bisa bo kaba, pa lokual ta ta e weganan di ayera ku a tuma lugá den biljart. Mas pa lokual ta trata deporte, deporte mi 94.7, mas ku klaro. Sloba Erika Mercera, tambe den sintonia. Well, well. Erika a yama nervioso ayera, pero nada no pasa. Nan ta bisa burico a casa. Ta cuenta cabe bon. No por ta cuenta cabe bon. No lubida riba e tremendo torneo di bolas. 12 pa 15 di december. Practicamente e torneo di bolas ki ta esun pa sere aña. Di bolas ten un aña asina exitoso pa locual ta bolas mas cu claro. Crazy Boys Bolas Team ta invita teamnan di bolas crioyo comercial pa participa na un torneo di bolas crioya cu ta tuma lugar na veld di Goldfinch na Tera Kòrá. Esaki di 12 pa 15 di desèmber 2019. Inskripshon pa e torneo aki ta sera 21 di novèmber 2019. Ke men di e inskripshon ta sera mayan ku Dios ke. Ai mañana, mayan si. Si bo no inskribí, mayan ku Dios ke bo por inskribí. Te ainda e último dia. Si bo no a inscribi ainda, bo ta paga solamente un un suma chikito ei pa team, anto bo por yama persona di contacto ta Gregory na telefon 671 97 18. Ya, mañan djaweves ta e ultimo dia pa inscripcion. Tuma contacto cu señor Gregory pa inscribi. I paga pa bo tin derecho partisipá den e torneo. Ata e numero di telefòn bia mas, 671 97 18. Bai serka Gregory, bisa Gregory mi a bin inskribí mi ekipo aki. Pa lokual ta e tremendo torneo di bolas, 12 pa 15 di desèmber. Ata bo den den bolas awor, bolitas, bola krioya, mas ku klaro. Feliciano homber laga nega nada Feliciano y di hende homber yera nada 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 no nada di hende homber ta Feliciano ta tin fiesta no ta hasi fiesta ka hasi fiesta Feliciano ta nami ta hasi fiesta pa nos no hasi nada di hende homber nada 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 ketu moederdag tur eseinan yen ko pero nos a keda ketu. Ta konto aina. Nan ta bay investiga tambe Astros. Ekipo di beisbòl for di Arlington, Texas, ayera komisionado Bob òf Rob Manfred a indiká ku Major League Baseball ta hasiendo un investigashon profundo den alegashon ku tin ku Houston Astros a usa aparatonan elektróniko pa hòrta señal, òf seña mihó bisa, hòrta seña i asina tin bentaha kompetitivo partikularmente durante temporada 2017. Kualke alegashon ku ta relatá na violashon di regla ku por afektá resultado di un wega òf weganan ta algu hopi serio. E tin di haber ku integridat di e deporte pa loke ta òf loke òf loke ta unda nos ta. Nos ta hopi aktivo den kual ta bai un investigashon hopi pero hopi profundo. Mas ke esei mi no por bisa. Nos ta aserkando òf nos ta yegando na e punto kaminda ku investigashon ta bai tuma lugá, asina Manfred a deklará. Wow, bèrdat. Kos ta for sielu. Kaminda un ekipo ta warda seña i e seña ei ta pas'é pa e bateador dor di zona sea un bia òf dos bia den dugout. E bateador ta tende e sonido di e sla, anto e sa presis ku ta kurva ta bini, ku ta fastball ta bini, ku ta slider ta bini, ku ta breaking ball ta bini. E sa presis riba sonido di e dugout kiko ta biniendo e pitch di resto. Na ora e seña kaba, anto bo ta pas'é pa e bateador ku ta bin tuma turno na bate. Anto bo sa presis, no? Epa, awor ki ta fastball ta bin harma pasobra manera pasa riba plato aki ta balau. Mester bin direccion di plato akla ta fastball ta biniendo. Ah, awor ki a bini en curva, wèl mi ta para di e forma aki pasobra e curva mi tin ku golf e. Mi tin ku golf e curva e curva pa e bai. Ya, estilo di golf. Ma bo mira kon kos ta, no? Hoendia kosnan a para bira ku ya. Tecnologia cu cu tur eseinan ya e ta haci cosnan un tiki dificil. Tottenham ta retira Pochettino y tin rumornan cu Mourinho ta na bista. Jose Mourinho. E club ingles di futbol Tottenham Spurs a retira director tecnico Mauricio Pochettino. Asina e club mes a declara ayera. Ya. Awor nan ta buskando Jose Mourinho pa bin dirigi Tottenham Spurs. Ya ya. Well, nan wak Tottenham, ekipo ingles basta konosí, basta famá tambe ekipo ingles aki di Tottenham. Mas pa lokual ta deporte, ekipo di Milwaukee Brewers a relevá nan uniformnan nobo nobo pa temporada 2020. Uniform nobo pa ekipo di Milwaukee. Milwaukee, e serveseronan di Milwaukee, e serveseronan di Milwaukee. E pitcher Felipe Vazquez aki ta den kiko a linka su kurpa. Vazquez konfrontando 21 kargo nobo. Dios tata dushi. For di Philadelphia, no bisa ku fiskal di Florida a file 21 kargo nobo kontra di e relevista suspendé di Pittsburgh Pirates Felipe Vazquez. Ta trata di kargonan di pornografia di muchanan ku investigashon a haña riba su aparatonan. Di e 21 kargonan, 20 tin di haber ku pornografia ku mucha i tambe komportashon ilegal ku menor di edat. E otro kargonan tin di haber ku korupshon di menor, segun nan ta informá. Ta ken por? Mami ta dap tantu plaka asina aki ta mishi bo ku e pornografia di mucha. No por ta no por ta kuenta kabe bon. Ah! Ta konto. Mi ke Mandy Vazquez hinka su kurpa aki ku ta basta rato bo ta bai será anto bo bai será aki ta sawaka. Ayo bo nochi. Karera di di beisbòl tambe a kaba. Ayo bo nochi. Club paga lus mi a ta bisa. Hopi rumor, pero nada definitivo ku Didi Gregorio segun nan ta informá. Si tin un pelotero ku tur dia di nobo ta den notisia relashoná ku su posishon den Major League Baseball, Anto esei ta sigur ta Didi Gregorius. Riba un base diario tin komentario, análisis i pronóstiko riba kiko lo ta e siguiente paso firme òf firmá di esun pelotero ku tabata un digno representante di Derek Jeter den shortstop di New York Yankees. Gregorius ta agente liber pa kua tin mas atenshon ainda p'e, un merkado ku ta inkluí Jose Iglesias, Adeiny Echevarria i Jordy Mercer. E faktor ei por yud'é den negosiashonnan, segun nan ta informá. Pero ta bon pa tene kuenta ku Marcus Semien, e yu di Kòrsou Elderton Simmons i Jonathan Villar tambe por bira agente liber otro aña i ku Francisco Lindor lo por ta optenibel den negosiashonnan, segun nan ta informá. E pregunta ta Si un regreso di Gregorius den Yankees ainda ta posibel, na momento ku Yankees a skohe pa no presentá un oferta di un aña na rason di 17.8 miyon di dòler di Gregorius, tur kos ta mustra ku e klup ta kla pa sigui sin e shortstop ku asina bon a replasá Jeter. Pero miéntras ku general manager Yankees Brian Cashman a indiká ku e ekipo ta oké ku loke e tin den kas, tòg ta surgi indikashonnan ku Gregorius por regresá, segun nan ta informá. Pero di repente presidente di ekipo di Cincinnati Reds Dick Williams a hasi un entrada den e show indikando ku mi tin hopi gana di mira mir'é serka nos, rekordando e temporadanan dje yu di Kòrsou ku Reds promé ku el a pasa pa Diamondbacks. Miéntras ku tin interes di parti Reds a surgi rumornan di un oferta di tres aña pa 42 miyon di dòler ku por sali for di organisashon rumbo pa Gregoria, segun nan ta informá. Sigur ta ku e delaste palabra no ta papia i ku e kuestion di kisas algun dia a falta algun dia pa un oferta, posiblemente lo ta riba mesa ketu bai. Didi Gregorio son. Ta hunga bon den short berdad. Yankees nan aki mi sa ta ki falta nan. Si wak hende nan Brian Cashman nan aki bon. Nan ta poko un poko bleu ani. E ta chiki bon rabia ku mi chiki si. Yankees nan aki poko bleu ani. Si si. Bueno kam den pasa Derek Jeter de bon. Ta laga bai facil no. Di kopa. Sa la hasi un operashon Tommy John. Ta mustra bon. Ta mustra bon. Si, pero Yankees nan aki, sa. A Yankees no, Yankee. New York Yankee. Mhm. Aki a manda kopa mi ora aki. Mhm. Bélgica a golia Chipre i ta sigurá su klasifikashon pa Eurocopa. Segun ta informá, e belganan a selebrá pisá e goliada ariba Chipre. Uhum. Mas pa lokual deporte, pa lokual ta trata deporte, no sé exactamente, falta dos minuut pa ta kuartu pa den su elimina 24.7. Prácticamente nos ora bai. Nos ora bai, nos tin ku bai klousurá nos sekshon di deporte pa awe, mirando ku nos ariba e ora kaba di bai pa e kasnan komersial. Te aki nos sekshon di deporte pa awe. Aha, nos ta bèk Den nos seccion di deporte. Laga nos wak, nos a bisa nos tin un e voucher, e voucher pa e galiña, e galiña. Si, e galiña. E galiña o e gai. No, no, awe ta gai nos a duna awe, gai. So nos no haña nada, nos no haña nada di di asuntu di di kiami asuntu ei? Di di dia di hende homber. Awe ta gai, nos a duna e gai awe. Nos waya be nos si ta entrega gai a nos a duna be gai si si gai si un ke gai na laga. Gai nos a duna. Ana Feliciano a bisa gai nos a duna. Gai. Pregunta pa bo tin kontesta riba dje. Un ekipo di sòftbòl aki na Boneiru ku hopi aña a keda kampion aki na Boneiru. Ya. Hopi aña a keda kampion aki na Boneiru. E ekipo ki su nòmber ta Ternica. Ternica. Masha hopi aña mes kampion na Boneiru, hopi tempu di gloria den e ekipo aki. Kiko òf kiko ta e afkòrting ku a pone ku e ekipo ki yama Ternica, ku a yama Ternica pa hopi aña? E afkòrting ku a pone nan traha e nòmber aki, esaki ta Papi Cecilia traha e nòmber aki, Ternica. Pakiko ta para p'e Ternica? Pa bo a gana bo galiña di Carniceria Latino Juicy Juicy. Pakiko ta para p'e Ternica? Si, kiko nifica? Kiko e nomber Ternica kier men? Kiko ta para p'e Ternica? Ternica. Bakon. 7178273. 7178273. Kiko e nomber Ternica ta para p'e? Ternica. Kiko e nomber ta para p'e? Pregunta lokal. Aha, pregunta si di Boneiru mes si. Nos tin oyente na liña. Oyente bon tardi, bo den aire. Tera tera kora Nikiboko. Tera na Nikiboko, falta un mas. E di tres. Falta un pa kabi kome. Ternica. Nada? Ketu? No. Bon, danki pa yama. Nos no tin e kompleto. Kiko nomber Ternica ta para p'e? Ternica. Ai, ai, ai. Nos tin oyente na liña. Oyente, bon tardi. Bo den aire. Bon tardi, meneer. Bon tardi. Kon ta bai? Bon, tera kora Nikiboka Antriol. Tampoco tampoco. Eh? No, tampoco. Tampoco. Danki pa yama. Ay, ay, ay. Ken por mi sabi? Bon tardi, bon tardi. Bo ta den aire? Bon tardi. Bon tardi. Tin posibilidad Tera Kora, mi equivoco, Carañito? Tin posibilidad. Ku t'esei. Ku t'esei. Tera kòrá, Nikiboko kiko mas? Karañito. Karañito un piskado. Aki mishi piskado e koki. Abli? Sa ki mishi piskado e kos aki. E ta bon. E ta bon. Ta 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 Icha. Ta Icha mi amor. Icha ta ta ken bisa be koyo ta sapo ta sabe kaba Icha. Pa straño ku por parse wòti, mi tabata den direktiva di Ternica. Bo mira, bo ta den direktiva di Ternica. Bo ta mira, tin mihó hende ku bo sa ku e ku bo, Icha? Abli? Tin mihó hende ku sa ku e ku bo? No. Bo den direktiva di Ternica, ta kiko mas? Ke bai, ta bo tin esnan ku sa tur kos ei? Hopi kos bisa, no tur si. No, so hopi kos bo sa, no tur si. Pero esaki si bo ta sabi, pasobra bo tin e bon. Ok. Bai, e voucher ta aki. Pa pasa tuma voucher bai come galiña cha gai bo te come gai. Ok ok. Bo te e voucher keda na studio aki. Bon. Bon icha gané. Tera kora nikiboko karañito. Icha ta den directiva no. Icha por laki sa. So pabien pa icha. Icha koffie. Icha ta come su galiña juicy juicy yu. Tera kora nikiboko karañito. Hesus sea. Awo hende muhé a gana awo, hende hòmber nan awo, nan a keda atras. Hòmber nan a yama nan nada, ketu. Ta konto. Otro aña nan a gana no? Mayan mi ta wak mi por rifon pa hende hòmber nan, mayan. Ablief? Si tin tempu mayan sa rifon pa hende hòmber nan. Kuminsá pens'é, kuminsá pens'é sa bai di un di un tim di bala ku ta eksistí un tempu na Boneiru aki nan, ya. Ok, nos ta bai ku nos kasnan komersial mas ku klaro. Karniseria Latino, bo mester fin di aña aki bo pasa bo siña kosnan bon di karniseria latino. Oreya, ham, salmou, pekele, bai bin bek, ayaka, varkensrolade, schaprolade, kiprolade, galiña yená, kalakuna yená. Ai no, mi a stòp, mi por kuminsá kore awa aki kaba. Legu baño. Bai karniseria latino. Bisa nan, Ba yega, bo koe koe fiain bo ke? 717 84 12 na mi telefon. Alta Cruz Services BV di Altagracia, Winklar ku Wichi. Claro. Nan ta pasa tur kaminda. Bo mester ta tur ora bo mester bo ke pekó na manera bo tin manera un pakete pa entregá òf bo tin manera envelòp pa entregá ku kalènder ku ku kalènder di mesa ku di muraya ku pèn ku ku bòlpòint ku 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 gum ku kiko ku tòrno. Anto tur ta di bo negoshi ku bo ta entregá tur e klientenan ku henter aña traha pa bo òf ku ta hasi negoshi ku bo mihó bisa. Ku bo na empresa, bo ta agacha ku wichi entregá nan. Sumamente bon, rápido, anto nan entregá bisa, nan a trese pa Feliciano, Feliciano firma aki ku bo a risibié. Ma berdé, te kei, te esei ta e e bondat di hendenan aki, ya. Nan telefòn ta shete no shete ochenta i ocho ochenta i nuebe. Hasi uso di nan servisio, bo sa sigur ku e kos ta yega na e adrès korekto. Alta Courier and Service di gacha ku wichi. New World Supermarket seka Long Chun Chang Zeng. Long ta skucha tambe. Long di, mi a tende bo di ku mi ta nervioso ayer anochi kiu kiko. Mi di Long, oh oh, chines a skucha deporte? E di, si, mi tambe skucha, mi tambe skucha wòti. Awèl, pero Long a tremendo ayer na Complejo Deportivo George Golas. Nan ekipo a bringa wega rabiá, ya, sigur sigur. E score ta reflehá Pero kada un wega ta un, ya, kada un tapa ta unu. I Long tin tur kos p'e fin di aña aki. Tur kos ku bo tin mester di komestibel, etsetera, etsetera, bibida, seka Long bo mester ta. No olbida ku nan tin tambe tires ta bende, tegels ta bende, bentana di aluminium, porta di aluminium, ke men di bo ke renobá bo kas, Long tin tur e kosnan aki. Kamara tambe nan tin, ke men di nan ta full equip, nan ta bisa. En di New World Supermarket. Ackerman Auto Supplies ku nan Mitsubishi, Ford i tambe Hyundai. Nan ta pendiente tambe bo mester pa e ambiente di fin di aña. Ya nan a kuminsá aki aya dòrna e showroom di nan di un ambiente nèchi di fin di aña. Yama Pasku i Aña Nobo pero e outonan tambe para te kieto. Nechi auto ruman, modelnan 2020, no tin fayo no. Tin auto second hand tambe, claro, bo por cumpra second hand second hand tambe, pero e modelnan nobo no, di Hyundai, Mitsubishi cu Ford ta una beyesa. Bay admira nan, no admira so, bira man bay cerca un di e salesman ey, cerca Chuey of cerca Aron bisa nan tin un cosa cu con mi ta haci pa mi cumpra e Hyundai Elantra ey, ya, of e Santa Fe ey. Of mi ke kumpra e Forte, e pick-up Forte, si, si, e Ford Ranger ei, ya. Tur esei bo por kumpra na Ackerman Auto Supplies. I tambe JC Herrera, p'e fin di aña aki tambe bo mester reakinan loods ta bon yená ku Amstel, Heineken, Amstel Bright, Zulia, tambe San Pellegrino, e awa ku tin e gas. Bai bin bek nan tin ponche Bonaire. No, ta hopi kosan. Bai JC Herrera, juice ever fresh ku nos ta bebe tur dia, bon juice ku nan ta ofrece bo tambe. Climax, ku ta energy drink. No, ta JC Herrera mes nan tin ku bai. Wak Zuid, wak Noord, mi mare, ta JC Herrera nos tin ku bai. I tambe nos ta di Napa Auto Parts. Tur piesa pa tur auto, sparkplug, platina, condenser, beren, punt, jas, nomber de tur bo ta na Napa Auto Parts. No nan tin canta cancion pa bo. Auto bieu bo ta, bo ta core broma, unda cu bo pasa con nechi bo a core. Auto bieu bo ta, pero bo ta core ainda pasobra Napa Auto Parts tin bo riba caretera. Claro! Napa Auto Parts na telefon shete no shete, 87 37 tur piesa pa tur auto. Weima Boneiru ku su fèrf Valspar, e tremendo fèrf ka yega i a pega. Weima, bo mester mester warda te desèmber dal aden, ata bo purá purá ku e anshá, e ta fèrf pa bo, fèrf ta lèk abou, nan kòrta muraya bon, bo ta nèrvia kiko ta hasié fèwó no. Bo ta bai Weima, bo ta kumpra bo fèrf, bo ta bisa Buchitu bin pa bin fèrf e kas pa bo, pa pa pa, bo ta splik'é kon bo ke, Buchitu pa su tempu. Dale kas nechi nechi papu. Wey ma tin Valspar. Kua koló ku bo ke bo ta haña di Valspar. I e sinku galòn blanko ta baratisimo. Esei ta pepe ganga mes. Seka os ku mester ta e fin di aña aki pa bo fèrf bo kas pa e keda lusi pa aña 2020. I tambe nos tene Special Security Services pa mester transporte plaka ta nan. Si, ta nan. Sí, ta nan. Tin kuenta di sorpresa, tin kuenta di nada, na ku e botin bai kuné ku kos di no, no, no. E nan kero nan baha ta fuertemente armá, ta nan trabou nan ta hasi. No ta pa spanta niun hende. Bo mira? Pero no a la seka si. Pasobra bo mester sa ken ku bin taña, ken ku bin taña. Special Security Services. Kompania bo konta riba dje. Loteria Spavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Spavo Real ta da bo wega di number di Kòrsou i di Boneiru djayera. Ayera ku tabata diesnuebe di novèmber. Ayera sali bintishete sero dos den kabes na Kòrsou, sinkuenta i kuater shete tres shete tres sinkuenta i nuebe. Na Boneiru sali ochenta i ocho ochenta i nuebe. Ke mandi un hende hasi aña. Ayera, el a hasi 89 aña, bo ta laga kumpa esun ku el a laga ku esun ku el a hasi. Lo a gana den kabes 88, anto sigui konta 89. 97 09 di dos, seis tres shete tres, nachi number den bom. Pabia personal ku a gana di parti di Loteria Pavo Real rònt Boneiru nan ta. Pòmp Stashon Rincon pa bo tèn trankil Pòmp Stashon Rincon Gasolin, gasoil, karchi telefòn, bòt di gas chikitu Na Pòmp Stashon Rincon bo mester ta Sigui Arelis Gulu Oh Shon Arelis yu Sha ten Umm Nan telefòn ta shete no shete seis tres 36 Fábrika di Blòki Valentina Pega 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 blòki bai ku fábrika di blòki Valentina. E blòkinan di Valentina bo mes sa. Nan tin kuenta un blòki ta aki man un poko mas anchu, e blòki ta poko mas smal, ata blòkinan fo'i midí. No no no, tur blòki ta na midí. Bo mira dies 20 pa 40, 15 20 pa 40. Tur blòki ta na midí di fábrika di blòki Valentina. Anto kon bo bisa bo si? Kòrda e fam bon, Balentina, tin hopi fam ku ta kaba ku ina, Martina, Clementina, bombardé, Albertina, pero esun di blòki ta Balentina. Punta Blanco Chicken Farm, pa e wenda mas tierno, mas dushi di mundu, te unda ku bo ta kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Den tur bon tienda, den tur supermerkado bon, Un por laki ta tin e webunan di wing, ruman. E webunan ku kaska bruin. Te eseinan ta e webunan di wing. Bo mira webu kaska blanku, man na kabes. Hands off. Klaro, pasobra esnan di wing ta esnan ku ta fresku. Esnan di nos mes. Tur dia e webunan di Punta Blanku fresku fresku. Tramente bolo, kesiyo, etcetera, etcetera a bira un arte ku e webunan di Punta Blanku Chicken Farm. Auto City BV di nos amigo Leander, bo mester sa ku nan Honda, ku nan Chevy, ku Suzuki, ku Isuzu. Esta nechi no. Mira ki homber, bo mira e Chevynan ku tin awor aki, bo bisa, hombre, mi ke kore un di e Chevynan, mi ta bisa bo. Nechi auto. Tin un pretu pará manera un SUV pafó awor aki. Mi tata dushi. Esta nechi pretu, ante auto ta mustra riba su kurpa, kompadre. Bai wak den e siguiente auto show, e Christmas car show ku na kaminda di Auto City. Suzuki ta bo kuki, Isuzu, mihó pick-up no tin, ku su motor diesel i e Rolls Royce ku ta Honda, mas ku klaro di Auto City. I tambe nos heren tambe di Bonaire Builders BV, e kas, e kas ta bon traha, e kas, e kas ta bon traha. Dikon e kas ta bon traha pa luar? Pasobra Bonaire Builders BV a traha e kas. Nos telefon shete sero un, seis tres sinkuenta i ocho. Kasnan ku dak di beton. No tin kuenti nada ta bula bai. Bonaire Builders BV trahando kas pa Fundashon Kas Boneriano. Kuiter pa tur heavy equipment? Kuiter. Bo tin mester di loader, bo mester bobcat, bo mester excavator, bo tin mester tambe di backhoe. Loke bo tin mester dump truck, mi ta rekomendá bo Kuiter. No lo bida ku nan tin porta i bentana di aluminio tambe i nan tin un parkeerplaats amplio entre nan ku Tung Fong Store awor aki. Ke men di parkeerplaats no ta problema. Bai wak bo porta i bentana di aluminium na Kuiter. Ultimo modelnan ku a kabi yega awor aki na Boneiru. So mas nobo ku tin ta di Kuiter. Tung Fong Store kaminda ku San Nicolas ta laga tur su regalonan. Siman aki San Nicolas ta yega Boneiru. Anto ya kaba di laga tur su regalonan na Tung Fong Store. Mas ku klaro, wega edukativo I tambe la laga diferente, diferente, diferente paña, kets, no, perfume, amo para keto, amo pa e damanan gusta kushiná tambe laga diferente sazon pa nan na Tung Fong Store, bishita nan, klaro. Flamingo parti renta pa stul, mesa pa i mesa tenchi, vende shayobe sta grill. Pa tur kos pa bo fiesta, Flamingo Party Rentals ku stulnan koli oro nobo nobo awor aki na Flamingo Party Rentals ku nan telefon 7 7 84 26. Hi Tess Boneiru! Rotondanan ta bria na Boneiru aki. Dor di ken? Dor di High Tef Boneiru no. Bo a mira e rope lightnan ku ta sende den rotondanan aki? Bo ta bai seka Jerem bisa Jerem den kos aki. Mi a mester 20 meter loop light. Mi a mester 30, mi a mester 40, 50. Nan ta kòrt'e na midie pa bo dreche ku su stop kontak ku tur ko. Mira ki ta kompleto. Ta high test Boneiru. Nan tin switch, nan tin stop contact, nan tin kabel, nan tin tambe snoer, nan tin breaker, nan tin tambe e tan famoso stop contact waterdicht, nan tin motor pa porta di curant, di cuenti ba abri porta mas, porta ta schuif abri, schuif cera. Su so, pasobra tin e motor cu nan ta bende na high test Boneiru. Y tambe nos strea, bo mesa, bo numbernan awe ta di nos strea. Purba bo suerte bena nos strea. Pasobra bo no sa nunca, suerte por ari cu bo. Rond Bonaire tin oficina di nos strea. Y tambe nos strea pa ofrece bo 25 dollar di un number riba un punto di benta. Perdon, esey ta nos strea. Nan ta ofrece bo number tambe, bo mesa fo'i trempan nan ta abri. Sigur e e kantoor na Kaya Emerenciani, e hoofdkantoor, ta dibi fo'i trempan. Nan numbernan, of numbernan ku a sali ayera, 27 02 den kabes na Kòrsou, 54 73, 73 59. A sali na Boneiru 88 89, 97 09 i 63 73. Esaki pa fin ta kortesia di Nos Strea. I tambe nos enan di Flamingo Communication di Bert Bergman, bo tin Flyer pa traha, banner pa traha, bo tin bondboek pa traha ku tur eseinan, Flamingo Communication. Stempel pa bo negoshi, Flamingo Communication. Ya, tur esakinan, visita kaart, Flamingo Communication. Yama nan, shete no shete, shete nuebe diesun. Magazine Rey ku nan tremendo marshe navideño ku ta na kaminda. Reservá fecha na marshe navideño di Magazine Rey ku nan marshe No Shilea! No lubidá, No Shilea! Magazine Rey kla pa e marshe navideño. I tambe nos a yanda di Caribbean Laundry Services. E pañanan ta bon labá dor di Caribbean Laundry Services. Full service, self service, Flamingo, no, Caribbean Laundry Services. Ke men tin tin kuenti nada no. E shon ta rabia ku bo, e laba bo paña siman aki, bo ta kohe bo bonchi paña, bo ta bai, bo ta bai self service. Bo meta laba nan, bo meta seka nan. Caribe Laundry ta bo tur e posibilidat aki. Pega ku stadion di playa. I por ultimo, nos hende kria bon pa kuminda pa besta, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe, bo mesa, buriku. Tur esakinan tin cuminda pa nan na cria bon. Dos minuut pasai uno, no hay tiempo para mas. Di parti nos ca traha pa bo awe, Feliciano da Silva piloto tras di control, semper bay dormilon pero cumplidor, y bo servidor Walter Cristobal Sandoval Emerenciana. Te mañan, cu Dios su poder. Dengue, chikungunya y Zika. Bo tambe por preveni cu e virus ta pasa pa otro.